ဢေႃႈၶႃႈ တီႈၼႆႈၶႃႈ ႁႂ်ႈပီႈၼွင်ႉၶဝ် လႆႈႁၼ်ၵူႈၵေႃႉၶႃႈၼေႃႈ။ တီႈသူၺ်ငၢမ်းငၢမ်း သပၢႆးလီၶႃႈၼေႃႈ။ တူၺ်းၶႃႈ ၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၵေႃႈ သပၢႆးလီၶႃႈ။ ႁူမ်ၸူမ်းသႃႇထုၶႃႈ သႃႇထု သႃႇထုၶႃႈ။ တႄႇၵမ်းမႃး ပေႃးၶဝ်ႈထမ်ႈၵႃႈ တေဢမ်ႇမီးလၢႆးၼႆၶႃႈၼေႃႈ၊ တေဢမ်ႇမီးလဵတ်ႇယဝ်ႉၶႃႈ။ ဢၼ်ၼႆႉပဵၼ်ပၢၵ်ႇပတူဝႆႉၶႃႈၼေႃႈ။ การขอขมาเหมือนการทำอโหสิกรรมต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ในกรรมที่ทำแล้วที่ทั้งเจตนาและไม่เจตนา ทั้งที่จำได้และจำไม่ได้ ทั้งในอดีตและปัจจุบัน ทำได้บ่อยๆ เพื่อสร้างความเจริญให้ตนและครอบครัว เตรียมดอกไม้เจ็ดคู่ หรือพวงมาลัย ผ่านธูปเทียนแพ ผ่านขอขมา ตั้งนะโมสามจบแล้วว่า Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante. Nākhiyo nāgāno sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, ukāsa khamāmi bhante.